Benvenuti ragazzi a questo nuovo video dove oggi andremo a provare Dynamike su Blue Stars Ovviamente io non l'ho ancora provato per voi Ecco quello andiamo a mettere Dynamike Aspettate che prendo un attimo questo, i biglietti E io lo proverei subito in sopravvivenza singola Ecco, vediamo se ce la facciamo Subito una power hyper Di là uno stecca Ragazzi la facciamo La facciamo fuori Ci ha lasciato stare Stecca che vuoi? Stecca maledetto Lasciami Stecca da merda Lasciami Ma ragazzi sta stecca Stecca maledetto Che ammazzo cugino Riproviamo Ancato Aia Malo malo Prenditi queste bombazze Bombazza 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 Aia Aia Che disastro Da un bombardino Che mi segue Ah un'altra tanna Quarto posto Più sei Vabbè Meglio che niente Il gettono a stella L'abbiamo preso Adesso proviamolo in Rapina In rapina Sarà impossibile Bombazza No veramente Come da usare Ma dove stanno i miei compagni Dai una macchetta Quel cavolo Lo devo far fuori Aia Forza continuate Continuate Vai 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 I miei compagni Ce l'abbiamo fatta Yes Piotto Io non ho fatto niente Un altro oggetto Un'estella Eh Ma viene difficile Arraffageme O footblur Non ho di footblur Sarà difficilissimo Prendi il gettono a stella Leone Eh Che è Mamma mia Quanto è corretto Mamma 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 Bis Ce ne manca solo uno Morto Tieni Capazio Forza leone Ammazzalo Ammazzalo leone Leone Non sta Come Ammazzi Cugino Sai Come ti sei permesso Forza ce la possiamo fare Andate a fare Goglio Nye Bomba Nye Aiaia Ma è una macchina Merda E mi hanno ammazzato Per l'ultima volta No Non fatevi fare call Brock Fai schifo Schifo Brock No Ho sperato che erano FK Sì dai Go Praticamente Per un attimo Sono stati per FK Non ci posso credere Non ci posso credere No Raffagemme Brok Svegliati Bomba Tutte mie Tutte mie Tutte mie Brock Svegliati Ti ammazzo il cane Brock Svegliati Si va bene Il nostro Brock FK Siamo già in svantaggio Ah no Aiuto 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 O parti Ammazziamo il cugino Ammazziamo il cugino Stecca da merda No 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 Stecca dal cugino No Ma li prendo tutti i dynamite Cavolo Bomba No Brock Non stare fermo No E' tutta colpa Di Brock Maledetto Almeno io non ho perso niente di trofei Riproviamoci Sono sicuro che questa volta ce la possiamo fare Stiamo contro un Frank Un Carl E' un Dynamite Vi faccio capire Oh beh Mi sto tenendo a boda Dopo tutto È bello Porto Guarda Li S arrangements Nascosto Ai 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 Devo ricoprire Devo ricoprire La vita Comun' moi E' teo Eh si è dimenticato di prendere le gemme scemo bomba che casino non ho mai visto una raffa gemma così combattuta tutte gemme nostri 5 a 4 stiamo vincendo dai bomba dai dai indietro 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 lì da tovaio leggerite indietro ce la possiamo fare non morite se non ho ammazzo io ce la facciamo non lasciamo io neanche una gemma indietro indietro vi ho detto vittoria credo che non ce l'avremmo fatta e ci siamo presi anche l'ottavo gettono stella poco c'è un po di sopravvivenza singola ho capito che è scarico due tasse un bloc aia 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 bloc da merda non muovigli non muovigli non muovigli non muovigli un bibi ho la ultima non ho paura di usarla c'era qualcuno e mamma mia quanti power up no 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 sono miei ti ammazzo il cane so dove abiti vabbè almeno mi hanno fatto più sette un'altra almeno voglio arrivare al primo posto primo ce la possiamo fare adesso sono sicuro che ce la possiamo fare ma basta ma io ti ammazzo oh mamma non ce la posso fare contro un brock non ce la posso fare dai vicino e sono morto ma basta non ce la fosse Conservative Sì, sì. Non dico niente Siamo presi tutte le casse che stavano in centro Mi ammazzo Mamma mia No Bomba Non mi faccio fregare da un altro Brock No niente squad Ti ammazzo solo Bomba Finalmente Ce l'abbiamo fatto Basta Basta Beh ragazzi Il video finisce qui Lasciate un commento Mi piace Iscrivetevi al canale E seguite i miei video Alla prossima Ciao